Ernest m'avait toujours aimé à sa manière. Ah, il a la bonne tête, lui, dure, mais bonne. Parfois, il ajoutait « comme son père ». Ernest m'emmenait souvent avec lui, malgré son dur métier de tonnelier. Il aimait nager et chasser, avec ses bonbons qui accompagnaient chez lui les sensations agréables. Ernest était adoré de ses camarades pour sa bonne humeur et sa générosité. Et je le sentais bien quand mon oncle m'emmenait à la chasse avec ses camarades, tous tonneliers, ouvriers du port et des chemins de fer. Alors, on se levait à l'aube. Ernest et son chien brillant étaient inséparables et leur entente était parfaite. On ne pouvait s'empêcher de penser à un couple. Ils vivaient ensemble et ne se quittaient jamais, dormaient ensemble, allaient au travail ensemble, se rendaient dans les cafés ensemble, le chien attendant patiemment entre les jambes de son maître que ses discours aient pris fin. Ils conversaient par onomatopée et se plaisaient à leur odeur réciproque. Il ne fallait pas dire à Ernest que son chien, rarement lavé, sentait fort, surtout les jours de pluie. Lui, disait-il, il sent pas. Et il reniflait amoureusement l'intérieur des grandes oreilles frémissantes du chien. La chasse était leur fête à tous les deux, leur sortie des grands-ducs. Les camarades les attendaient à la gare avec leurs chiens aussi. Il y avait Pierre et Daniel, les deux frères, camarades d'atelier d'Ernest. Il y avait aussi Georges, qui travaillait à l'usine à gaz. On grimpait avec entrain dans le wagon et on faisait grimper les chiens et on s'installait. Enfin, heureux de se sentir flanc à flanc et de partager la même chaleur. J'appris dans ces dimanches que la compagnie des hommes était bonne et pouvait nourrir le cœur.